Baptist Youth Fellowship, EBCC Kanan biakna kikhop. Tu kum 2021 a dinga khatveina hun zang dinga hong paikhawmte, na vek un i Toupa Jesu Khrist min in chibai kon buk masa hi. I hun patna dingin hun hon thumna hon neihsak ding BDF President, EBCC Kanan, amah i sam dinga, aman i hunte Pathian kianga latna hon neihsak ding ahi. Nitak pha. Tuni hun hoihtak mai Toupa'n hon musak a, masapen in Pathian kiang kipahthu i gen a, a hong paikhawm mipi tengteng i Toupa Jesu Khrist min in chibai ka hon buk ahi. Thumna i nei ding. Gel leh gel a om bangbang a hun a hon pi tung ka biak uh ka Pa uh Pathian, na min thupi hon phat in na kiang kipahthu ka hon gen uh ahi. 2021 BYF biakna program tuzan a a masapen dinga gel a om bangbang a hun a na hon pi tung ta a, mi tamtak tuailaite, nu leh pate, a neu a lian, hiai zah na hon pi khawm ziak in leng na kiang kipahthu ka hon gen ahi. Tuzan a ka hong kizatna ding uh hon ompih inla, nangmah pomtak biakna a hih theihna dinga item tuamtuam kiguangte na min thupina dinga ka hon zat theihna ding un, na hon ompih a, a bul a kipan a laizang a tawp tanpha ka programte uh na hon pi a, na hon makaihna hon ngen in leh, maban hun a hiai banga biakna programte zang thei zel dinga na hon ompihna, na hon makaihna hon ngen in, hiaite tengteng hon i tantan Jesu Khrist min in ka hong thum hi. Amen. Tuna la biakkhawmna i nei dinga, lapi dingte hong paitou ding ua. I la masa dingin, Nang bang kua dang omlou, simlei leh thangvan ah zong, thupina vaihawmna khempeuh tangtawn in nang a ahi, chi'n a Toupa phatna i nei masa ding. Hong pia un, hong pahtawi un, a siangthou Toupa aw, sangpen Toupa, nang bang kualah omlou hi. Mipite a ding thei leh i ding ding a, tua i hun zat ding ahihleh thumkhopna hun ahi a. Tukum 2021 in Pathian in a hon pi galkai a, nikum a biakna kikhopte bang zang theilou a i om lai in a, Pathian in a tukum thak ah hun hoih hun pha hon pia a, biakbukte bang hon a om in a, amah be khawm thei a, biakbuk siangthou naih khawm thei a i om khawm hi i ngaihtuah thak ding a, Pathian kiang kipahthu i gen ding a, banah tukum thak ah bangchi'n i hinkhua i zang dia chihte kingaihtuah kawm in a, a thak in a ka tuailaipihte tuzan in a Pathian khut a kilat khiak thakna, i hinkhuate ama ding a piak thakna hun, thumna hun zang khawm le i chi a, huai ding in a eima lemtang bang chiat in a thumkhawmna i pan ta ding. Pakpalh zu bang ka khum lou zong, huai bangin ka Pa hon ve in. Ka nunna thelna bangkim zong, ka nunna thelna bangkim zong le, Toupa aw, pangpai kei in. Toupa aw, hong pangpai kei in. Aw ka nunna tual lian zong le, Toupa, etlawm pak bang ka hih louh hang, nangman na hon zang ut ahi. Nangman hehpihtakin na hon zangin, nangma min thupina dingin Toupa hon zangin, na phatna la tuzan a ka hon sakkhiakte uh, ka thilhih bangkimte uh Toupa, nangma min thupina ngah i theihna dingin, chiin Toupa Jesu Khrist min ka hon thum ahi. Amen. Group Leaders Commissioning leh Flag Off 2021 hun i zang dia. Pathian in a hehpihna toh hon tonpih a, 2021 mu thei dingin a Toupa'n a hon pia, kipahhuai sa mahmah mai ahi. Huan a biakna kikhopte bang pan thei nawn in a Toupa'n a hon pia, thupina pahtawinate, minletnate Toupa i pia hi. Na gotna hun i zang ding a, 2021 a group leader dingte ka hon simkhe ding a, tuzan a na gotna la dingte, Group A ah Liansamte leader, Joshua Nangchinhau assistant leader. Hiai lam ah hong ding tou din Toupa min ka hon ngen ahi. Hiai hong ding unla, mipi lam a nang a dingin a ka hon ngen di. Huan a Chinglun Niang leader, Chingjamkim assistant leader. Group A leader te ahi uh. Group B ah pasal a Singgoulal leader, assistant leader Dongsuanlal. Numei ah Chingthianvung leader, assistant leader Vungngaihmawi. Group C ah pasal a Hausianthang leader, Isak Ginmuanlian assistant leader. Numei ah Lamlunkim leader, Mary Vungzaman assistant leader. Tukum 2021 a BYF EBCC Kanan a tuailai group leader thumte ahi ua, amaute na gotna i nei ding a, tuna kei lam hon nga unla, na dinna mun uh a niam zaw ah, a nuai nung ah step khat ah hong kum suk dingin a ka hon ngen ahi. Dotna ka hon bawl di. Noute BYF committee in group leaders 2021 a dia mohpuakna hon piakte, saptuam in a hiai dinmun leh na, na got a hon sawm a, hiai dinmun leh na, na sang uh hiam, na sang uleh na khut taklam hon lik dingin a ka hon ngen ahi. Kipahhuai e, koih suk nawn unla. Tuin a amaute na gotna i nei di, Pathian mai ah i kun di. Toupa gam nasepna zoh nailoute sem dingin noute hiai dinmun leh na BYF group leader 2021 saptuam in a mohpuakna hon piak bangin, saptuam sik leh tangin tuin, Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh minin, hiai dinmun leh na ka hon guan ahi. Toupan hiai dinmun leh na muanhuai taka sem thei ding, sem zou dingin a hon ompih in a hon vualzawl ta hen. Toupa Pathian, tuni'n a nangmah mai a hong dingte, na ta tuailaite, tukum 2021 a group leader ding a muang mahmah a heutute'n a ana telkhiakte uh ahi ua, tuzan in a Toupa, na sikha in amaute na gotna ka pia a, hiai toh kiton in a Toupa, nangman amaute taisan lou a ompih a, a tuailaipihte a ding a sa leh kha damna, huan a heutu ahihna uah Toupa mite a ding a ettontak, kampau a ettontak, gamtat a ettontak, nasep a ettontak, omdan a ettontak hi ding in a Toupa amaute ompih inla, huan a Toupa, heutuna a sepna uah pilna taksap uleh pilna pia inla, theihsiamna taksap uleh theihsiamna pia inla, nangmah hon it a, nangmah na sem a, lungtang tengteng, hatna tengteng, huan a Toupa, kha leh lungsim a nangmah nungzui a Toupa nang a ding a ginom leh muanhuaite hong hi ua, a tuailaipihte lamdik lamtang a pi thei ding in a amaute vanzat, na khut zat ding in a Toupa, na khut ah ka hon kemsak ahi. Toupa Pathian, nangman a hinna uh suse thei, Toupa, hiai khovel siattheihna tuamtuamte, mi hoihloute, melma Setan nasep theihnate, kha gilou nasepna akipan amaute hon humbit inla, hon kembit ding in a ka hong thum ahi. Na vak in a Toupa, salvak inla, na galvan in a Toupa, thuam inla, zahlaksak kenla, Toupa, a kalsuanna munte uh, a nasepna munte uh, nangmah gam hon suaksak ding in a Toupa, ka hong thumsak ahi. Huan a Toupa nang a ding a kipiakna uh, amau a ding a sa leh kha damna kia hilou a, innsung leh saptuam leh khotang a ding a vualzawlna hi ding in a Toupa amaute a thak in a hon vualzawl ding in a ka hong thum ahi. Na ta tuailaite, Toupa, a tuailaipihte uh makaih a, kem thei ding, tonpih thei ding, thutak lampi a, a tuailaipihte a ding a ettontak hinkhua lakkhe thei ding in, tuin Pa Pathian hon itna, a Tapa Jesu Khrist hehpihna leh a Kha Siangthou ompihna deihhuai tak mai, tu leh tangtawn noute tungah om tawntung ta hen. Amen. Tuin a mipi lam khatvei hon ngatsak unla. Tuni a hiai ma dingte, heutu a nei ding, amaute thuman ding leh kithuahpihna sepkhawmna i pia chih theihna in a mipite'n a i khut i lik di. Kipahhuai e. Ken a, saptuam sik leh tang in a chibai bukna ka hon nei ding a, tua hi na gotna i zohna hong hi ding ahi. Tuzan Pathian in a hun hoihtak mai a hon pia a, EBCC Kanan BYF kikhopna masa 2021 ah Pathian in a hon pia, hiai bang hun hoihtak mai hon musak i biakpa Pathian kiangah thupina, pahtawina, minletnate i pe masa ahi. Huan a tuni a kipan in a BYF kikhopna te sunzom tou thei zel ding in a Pathian in a a ta tuailaite hon pi henla, hiai a a diak in a BYF makaite Toupan ompih henla, a tuailaipihte a ding a vualzawlna, khalam mahmah a thutak lampi a makaih thei ding in a Toupan heutute hon ompih leh chih hi tuzan in a Pathian kiangah ka thumna leh ka ngetna ahi. Saulou in a Laisiangthou thu kikumkhawm leng ka chi a, tuzan in a, tuzan a thupi ding a ka hon tel ahihleh, deihtelna chi ahi a. Deihtelna chi ahi a, huai chu free will bang i chi thei a. Choice. Hiai hi poimoh mahmah mai ahi a, Pathian in a mihingte a hon bawl in a, deihtelna toh a hon bawl a, robot bang a, battery hon thuah a, remote control a utdan a pai dia chia hon control ahi kei a Pathian in a. Ei deihtelna a hon pia a, huai i deihtelna mah in a, i tangtawn mun ding, na tangtawn mun ding hi na deihtelna kinga ahi, na deihtelna hi na zat khelh leh, na tangtawn mun di hua kinga ahi chih hi, tuni'n a, tuailaite'n phawk leng deihhuai ka sa ahi. Huaiziakin a, hiai deihtelna Pathian in leh, utdandan a hon control sak lou a, hon laksak lou a, nang khut a hon koih a, Setan in leh huai na deihtelna nang a om pen, Setan in leh hon control sak lou, nang ut leh hinna Jesu Khrist nung na zui dia, na ut kei leh na zui kei dia, nang deihtelna kinga ahi. Himahleh tuni'n a i deihtelna hi, hiai free will kichi hi, Pathian in a, nang a hon koih, amah tel thei dingin a, Pathian hon pian makaih thei ahi. Himahleh i tel khelh a leh, i free will pen i zat khelh ngeingei a leh, i tuh bangbang ki-at ding ahi chih hi tuni'n a phawk leng deihhuai sa hi. Tua dingin a Laisiangthou mun khat ka hon sim ding a, Deuteronomy bung 30, tang 19, tang 19. Deuteronomy bung 30, tang 19, Pathian thu in a ngai di. Na ma uah hinna leh sihna, vualzawlna leh hamsiatna ka koih chih tuin na tungtang thu ah theihpih dingin lei leh van ka sam ahi. Huchiin hinna pen tel un, na hin theihna ding un, nou leh na suante uh toh. Na ma uah hinna leh sihna, vualzawlna leh hamsiatna ka koih ahi, a chi. Huai tel theih ding a om. I ma Pathian in vualzawlna leh hamsiatna koih ahi. Tuailaite tuni'n a i deihtelna bangchi'n i zang a? Hiai na deihtelna Pathian in a leh utdandan a hon control sak lou, nang a kinga liuliau. Na deihtelna na zat khelh leh, nang a ding a siatna hon tun ding a, huan a, na innsung a ding a leh siatna hon tun ding a, na saptuam leh na khotang leh na nam sung a ding a leh siatna hon tun thei. Huaiziak a na deihtelna hi na zat khelh louh ding ahi chih tuni'n a ka tuailaipihte Toupa min in a ka hon ngen ahi. Mosi in a hiai a gen hi lungsim a hong kilang tuh, Mosi hinkhua i ngaihtuah chiangin a, a neu a kipan a na khanletna hi Pharaoh innsung ahi a. Pharaoh innsung a khanglian a, huai a tuh, Aigupta hauhsaknate zal a na zou a, pilna siamnate na sin a, kumpi bangin a etkol in a ana om ahi. Pharaoh tutphah leh tu thei ding dinmun in a a om ahi. Hebrew te ah i sim a leh, Hebrew bung 10 tang 24, 27 tan khong i sim suk a leh, hiai ahi Mosi dinmun ah a kimu chiang mahmah mai hi. Hiai toh kisai hi ka hon sim ding a. Hebrew bung 11 tang 24 ah, ginna in Mosi a hong pichin nungin, Pharaoh tanu tapa a loh a ut kei a, sawtlou kal a dia khelhna, nopna kipahpih sangin, Pathian mite toh sukgentheihna thuak a tel zaw ta hi. Khrist a muhsitna uh tuh Aigupta gam goute sanga sum thupi zaw in a ngai a, kipahman piak ding tuh a et zel ziakin, ginna in kumpipa thangpaihna tuh lau lou in, Aigupta gam a paisan a, muh theihlouh pa a muh ziakin a thuak teitei hi. Ginna in kumpipa thangpaihna tuh a lau lou in, Aigupta gam a paisan a, muh theihlouh pa a muh ziakin a thuak teitei hi. Sawtlou kal a dia khelhna, nopna kipahpih sangin, Pathian mite toh sukgentheih thuak a tel zaw. A mailam ah Mosi a dingin a lametna lianpi om a, a limchi mahmah a, Pharaoh dinmun len thei ding, a tutphah a lal tutphah tu thei ding hi lai. Hiai a a chipih a Pathian in a, a namte Israelte toh, a chipihte toh thuak ding a tel zaw ahi. Tawm Tawmchik nopsakna sangin a, tawmchik kipahna sangin a, tawmchik sawt leh daihlou, tangtawn leh daihlou, tuni in a, tuailaite Setan in a, nopsakna ding chi'n a, lam tuamtuam a hon khem a, tawmchik chauh ahi Setan in a, a hon lui khia, hiai bang hi lechin, hiai bang a kibual lechin, numei pasal thangtatna a kibual lechin, nuam ding hi lele huaite hi, tangtawn sihna hon tun ding ahi. Huaiziakin a, na deihtelna hi tuni in a, bangchibang in a na zang khial a. Na tangtawn mun ding hi, na deihtelna a kinga ahi, chih hi, phawk leng deihhuai sa ahi. Ka lungsim ah tulai Christian-te a hong kilang a. Mehpok Christian bang ka chi a khen chiangin a. Huai mehpok a chu thil tuamtuam mix khawm, a khen chiang a, a thuk a thuk bang, a khen chiang a, a khum a khum bang, a khen chiang a, a ha bang, a tui bang, tampi mehpok, lim hetlou, duhhuai hetlou, polhkhawm nuanua, huai bang Christian. Khovel thilte, nekgukna ding om leh nekguk, ahihkeileh, bang a dawnna ding om chiang a dawn, nekna ding om chiang a nek, taikhiakna ding om chiang a taikhia, kisualna ding om chiang a, a hah panpih a pang. Gingtute Pathian in a, tuailaite, Khrist sisan a hon tat man a leite i hi uai. Huaiziakin tuni in a, ngaihtuah ni, khovel thil khawng toh kipolhkhawm a, limchi hetlou a, mehpok limchi hetlou polhkhawm nuanua tu. Hiai hi Jesu Khrist leitung a hong vak lai a, a buaipih pen, hypocrites i chi a, Pharisaite, sakhaw mi mahmah uh himahleh, a thu a zakte uh, a thu a theite uh, Laisiangthou thu a theite uh, amau hinkhua kilang khe lou, a thu neilou, hinpih lou chi ni maw. Huai bang dinmun ah ki om ta ahi. Khalam a keuna, tuipa hetlou keuna a om ahi. Huaiziakin a tuni in a ngaihtuah ni, i deihtelna pen hi, a khen chiang a hiai lam leh deih, hiai lam leh deih, a nih a polhkhawm sawm. Setan lampi leh zui zel, Pathian lampi leh zui zel chih hi om theilou ahi. Toupa nung i zuihna siang takin a i zui di. Siang vilvel in a i zuih leh zui kichian ni. I zuih kei leh lum bang, lum la bang, vot la bang. Om pelhpulh a om leh Toupa leh hon sekhe ding ahi. Huaiziakin a ngaihtuah tham ching ka sa mahmah mai ahi. I Christian hinkhua uh hi. Tomchik sung lel daih ding, nopsakna, hausakna, kipahna, sawtpi a daih kei ahi. Huaiziakin tuate khawng hi tangtawn daih ding hilou thilte khawng, khovel thupinate, nopsaknate, huai lamte mitsuan a, enna toh huaite ut a, tuni in a tuailaite tampi Setan in a ana zol, ana zol a. Humpinelkai, humham bang a nek ding zong a vakvak ahi i tuailaipih tampite. Setan in ana ne ta a, ana keiliam ta a, liam in a om a, tuailai hun a decision a lak khelh ziak un a sawtpi a daih ahi. Huaiziak a tuailai hun a na deihtelna na zat khelh leh, zing ni thai ni a hong bei dek kei a, i deihtelna hi i zat khelh ngeingei leh sawtpi kiliam di ahi. Setan in a keiliam, a tuailai hun a, a tuailai hun uh zangkhial a keiliamte, en aw leh, sawtpi a daih ahi. Sawtpi daih ahi. Huaiziakin a tuni in a tuailaite ngaihtuah leng deihhuai sa ahi. Hichia a polam a et mai a nopchi mahmah mai, Lot bang leng ngaihtuah leu chin a. Abraham in a Lot kiang ah, koi gam na tel dia, a chi a. A en a mual tung a ding a, Jordan phaizangte a mu a, nopchi a sa mahmah mai a, huai a tu Sodom khua khawng a mu a, a thupi mahmah mai, hiai phaizang a kiteng leh nuam dia hi a chi a. A polam a et a chu nopchi mahmah mai huchiin a, Abraham kiang ah a gen a, phaizang, Jordan phaizang lut di ka hi, a chi a. A lut a, huai a hi nasatak in a, i Laisiangthou sim a leh bang a kigelh a leh, siatna a nasa mahmah mai a, Jordan phaizang tengteng ah maw, Genesis bung 13 tang 13 ah. Huai a tuh Sodom mite nakpitakin Pathian mitmuh in hoihlou leh khial in a om uh. Ana om khin ta uh. Numei pasal kal thangtatna, pasal leh pasal, numei leh numei kipawlna, ana om khin ta hi, huai mun hi. Huai mun a va teng lut, gingtu khat ahi a, himahleh impact nei zou mahmah lou, a boruak diklou ahih chiang a. Aman a midangte Khrist a dingin Pathian a ding ka zou di, chih nak sangin a huai a, a inkuante bang leh hun khe zou lou di phial in a, a kim in kiangte bang leh salvak zou lou in a a om ahi. Pathian in warning a pia a, huchiin a khatvei tuh Sodom khua hi kumpi li kigawm in a, a va sim ua. Huai hi hong gal in a a man ua, Abraham in a a thei in a, a va kuan ua, a va pi khia uh ahi. Huai a leh Lot in a zillai la lou in a Sodom ah a lut kik nawn ahi. Huai ve. Khatvei hiai bang khelhna i chi a, Lot in a khelhna a va hih ka chihna hilou in a. Huai Sodom nopsakna, hausaknate khong in hip lou mahmah chia taisan ding hi ngam lou ahi chihna. Pathian in warning a piak nungin leh, a va lut kik nawn a, Abraham in a hun khia himahleh, huai a ka va teng nawn di chi'n a va teng nawn a, a tawp a tawp in tuh bang a tung a leh, a deihtelna ziakin a. Huai a, a hausaknate uh, a intel loute uh, taisan a ngai a, a taikhiak uh a ngai ahi. Van akipan a mei hong ke ding ahihmanin a. A zi a tan ahi. Huan a tangthu i sim leh, mulkimhuai mahmah mai. A tanute khong toh lumkhawm hi tou lai ahi. Huai akipan a hi Pathian thangpaihna hong tung a chi ni. Pathian dou, Israel mite a ding a melma nam a hong piang hi maimah ahi. Huaiziakin a, hiai khovel nopsaknate, thupinate, ahihkeileh hausaknate, huai tomchik sung tangtawn daih di leh hilou. Huai deihtelna, na deihtelna zangkhial a, Jesu sang a tel zaw, Khrist nungzui sang a tel zaw a, hiai hausaknate khong na tel zaw leh, a tawpna hi sihna hi. Samson in a bang a tel a? Maw. Samson in a Delilah a tel a, Delilah a tel ziakin a bang a tung a leh, a hatna tengteng a bei a, tawpna in, sihna in a zui ahi. Laisiangthou ah i sin theih ding tampi om ahi. Huaiziakin a Paunakte'n a hichibangin a ana gen a, Paunakte bung 14 tang 12 ah, mihing a dia lampi dik leh kilawm a om a, a tawpna bel sihna, a chi ahi. Dik mahmah leh kilawm, mipi'n leh zui, mi tampi'n leh tua lampi zui. En leh zui ni chi. Lot in leh tua mah bang ahi. Mi tampi om khawm, amau leh chia om, ei leh om thei di, chi ngaihtuahna. Huaiziak a, huai bang lampite, huai bang thil chinte, huchibang lampite, huchibang mite omdan ahi tuni'n a, nang leh kei Christian tuailai pawlte ki om theilou ahi. BYF i kichi ma un a Christian tuailai pawl i kichi a. Hiai hoih ka sa mahmah, ken gen nei, omze nei ahi. A min leh ka ngaina mahmah, Christian tuailai pawl chih hi. Huaiziak tuni'n tuailaite, Christian tuailai kia hilou, Christian tuailai pawlte i hi. Huaiziakin a i deihtelna hi sapte'n hichi'n a gen ua: You are free to choose, but you are not free from the consequence of your choice, a chi. Huaiziak a Galatia bung 6 tang 7 ah, mihing in a tuh bangbang at ding ahi chi manin a, tuni'n a kua na tel dia, bang na tel dia, nang a ahi, na deihtelna. Jesu'n a kei bang a chi a leh, lampi, thutak leh hinna ka hi, a chi. Tuni a Jesu na tel leh hinna tel na hi, tangtawn hinna tel na hi. C.T. Studd in a hichi'n a gen a: Only one life, it will soon be past. Only What is done for Christ will last, a chi a. Hinna khat a i nei. Bei pah ding ahi, bei pah ding. Khrist a ding a i hih i septe om den ding ahi, a chi. Huaiziakin a, tuni in a, Paul in a, sawltak Paul in a gen bangin a, kei a din zaw hin Khrist ahi, chi thei dingin a, tuailaite Toupa min in a i kichial ahi. Joseph in a a deihtelna bang a chi zat a i chih leh, numei pasal kal thangtatna hiam ahihkeileh siangthoulouhna sangin a siangthouna a tel a, a hing a Pathian in a a lamsang ahi. Daniel in bang a tel a, kumpipa nek leh dawnte, zu leh sate a kibawl sangin a siangthouna a tel a, Toupan a zahlaksak kei a, a lamsang ahi. Tuailai, tu khovel ah bang a na tel ding? I puk theihna ding tampi om ahi. Na deihtelna na zat khelh leh sawtpi liam ding, ding zou nawnlou a, pukse thei na hi. Pukse thei na hi. Huan a na deihtelna hi tuni in a poimoh mahmah mai hi. Na deihtelna na zat khelh ngeingei leh nang chauh hilou ahi thuak di. Na innsung in thuak di ahi. Na innsung ken thuak kei ding a, saptuam a dia leh mualphouna zahlakna hi thei. Huai kia leh kei a, minam a ding a leh zahlakna hi thei manin a, nang deihtelna poimoh, kei deihtelna poimoh manin a, tuni in a i deihtelna in a i tangtawn mun ding gen ahi. Na tangtawn mun ding na deihtelna kinga ahi. Huaiziakin a kua na tel dia? A tawpna pen dingin a, Joshua in a hichiin a gen a, Joshua bung 24 tang 14 ah, tuni in a kua na ahia i sep ding, a chi. Kua na ahia i sep ding? Lui gal a Amorte pathiante maw, pathian dangte na maw i sep ding uh, a chi a. Kei leh ka innkuante'n zaw Toupa na ahi ka sep sin uh, a chi. Gen ni, tuzan in a kua na ahia i sep ding? Chiang takin. Mehpok bang a tuamtuam polh khawm dia Toupa'n hon deih lou ahi. A khen chia huai lam a tai zel, koi lou kia a tai vai dawn. On nong nong, lampi hi nih om ahi, kongkhak nih om ahi. Kongko chik leh kongza om ahi. A nih a kop chih om theilou ahi. Huaiziakin a, tuailaite ngaihtuah ni. Hun nanung hita ahih manin a, deng chiang a hi kikhel theih manin a, tuzan in a, na deihtelna a kinga ahi na tangtawn mun di. Pathian in a, ngaikhetute tengteng hon vualzawl hen. Toupa i tung a hoih a, hichibang biakkhawmna bangchik hiam apan nei theilou a i om lai in, tuni takin pan thei nawn ding a hon dingsak Toupa hi a, amah min i phat ahi. Aman hipi lauhuai tak kal a hon veng a, tun tak a hiai a, a biakna a kihel thei dia hon pi tung Toupa ahih ziakin a min i phat ahi. Ken leng ka hih ding pen tak kon i main thil thum ka hon gen ut a. A khatna, Toupan tuni tan hon muhsak a ziak a san om ahi. Tuni'n ka tuailaipihten tua ziak a san theilou a si ding lauhuai mahmah ahih manin hi, tua ziak a san pen thei dingin hanciam le i chi a. Huan a nihna, Laisiangthou ah hichi'n Ecclesiastes in ana gen a, thil bangkim a dingin a hun a om ahi a chi ahi. Pian hun a om a, sih hun leng om ahi. Tua ahih manin hi tuni takin ka tuailaipihten hiai thakin thei le i chi a, sep theih hun om ahi. Sep theih hun om a, tua mah bangin sep theih hun louh hun hong tung ding ahi. Huaiziakin sep theih hun i neih lai a tam thei pen Toupa a dinga sem dingin, thathak la dingin i kichial ahi. Huan a thumna ka gen nop ahihleh, i Toupa hun paisa, i hun paisa lunglut ahi pen kei a, tu hun lai a i Toupa lunglut ahi. Huaiziakin i tu lel dinmun hoihtakin i vel ding a, Toupa gam nasepna ding, Toupa min thupina ding leh i hih khempeuh Toupa min thupina ding a hih a, amah ading kia hing dingin a thakin tuailaite kisa dingin ka hon chial ahi. 2021 BYF committee dingin a saptuam mite tungtawnin Toupan a hon sehkhiakte mellahna i nei masa ding a, ka hon simsim hiai lam ah hong pai unla, hiai ama hong kilain dingin ka hon ngen ahi. A khatna, BYF Chairman H Liankhansiam ka hi a, huan a Vice Chairman Khuplalzem Guite, amah hong pai leh i chi ahi. Huan a Secretary K Tongsiamding. Assistant Secretary S Ginkhansuan. Finance Secretary Ngaimuankim, i hon zui dia. Huan a Treasurer Chinglianlian. Sub department nga in a kikhen a, tuate ahihleh khatna, Prayer and Evangelism Department a Secretary Harvey Khatkhanpau. Assistant Secretary Chinghathoih. A nihna Music Department a Secretary B Thonsonmuan Ngaihte. Assistant Secretary a G Thuambiaklun leh Chingkoniang. Huan a sub department a thumna Program and Contest Department a Secretary Kakap Hauzel. Assistant Secretary a Khuplalzem Guite ahi a, aman a khut hon lik leh hoih di. Huan a Assistant Secretary a Lily Pamngaihlian. Huan a sub department a lina Media and Motivation Department a kichi a. Media and Motivation Department Secretary John Paul. Huan a Assistant Secretary a S Ginkhansuan, aman a khut hon lik nawn leh hoih di. Huan a sub department a ngana Works and Properties Department kichi a, Secretary Tunlianmang. Amah hong pai dia. Huan a Assistant Secretary a Ngaimuankim leh Chinglianlian, a khut hon lik leh hoih di. Tuabang teng BYF Committee 2021 a dia Toupan a saptuam mipite tungtawn a hon sehte a kihi a. Mel a ta leh a fel pen, a chin pen chu ahi kei a. Hilele Toupan hon deih ahihmanin hi, khat leh khat i kithumpih dia, thumna tungtawnin pangkhawm leh Toupa gam nasepna nasa sem a kek lian zou ding ahi, chih Toupa muanna toh hong kisa ngam kihi ahi. Noute vaidawnna leh hi, leh chibai bukna leh hi, ka vek un khut taklam kon lik di ua, huai zoh chiangin hi, lawmte'n hon paisan di ua, a ban ah pai leh hi chi ahi, vekin khut lik ni leh, chibai. Na pai thei. Denin advisor leh i pastor in group leader commissioning hon pia a, group min puanna i nei ding a, tua dingin ka hon sap bangbang in hiai lam ah hong pai tou dingin ka hon ngen ahi. A masapen a group A leader Liansamte hong pai ding a, hiai ah secretary, a tua secretary kiang a lai lak di khat om a, huai hon la ding a, a sak ah program secretary om a, amah hon pe tou ding a. Huai zoh chiah hiai lam ah hong pai dingin ka hon ngen ahi. Hiai lak ah hong ding leh maw. Huan a group B apan leader Singgoulal amah hong pai ding a, tua mah bangin lai secretary apan hon la ding a, program secretary hon pe tou dingin ka hon ngen ahi. Hiai ding leh maw. Group C apan group leader Hausianthang. Amah hiai lam ah pai hen lan, tua mah bangin secretary kiangah lai hon la ding a. Program secretary hon pe leh. Hiai lam ah, oh. A ban ah, Group A a numei lam a leader Chinglunniang amah leng pai ding a. Huan ah assistant leader Joshua Nangchenhau leh hiai a, a leader pihte toh ding khawm dia, Group B leader pen hiai a lai ah ding leh maw. Joshua Nangchenhau, amah leng hong ding dia. Huan ah assistant leader Chingzamkim. Huan ah Group B a numei lam a leader Chingthianvung. Huan ah Vungngaihmawi. Assistant leader Dongsuanlal amah hi tuni tak hong tel theilou ahi. Group C apan numei lam a leader Lamlunkim leh assistant leader pasal a Isak Ginmuanlian leh numei a Mary Vungzaman. Amau ana ding lai di ua. Program Secretary leh BF Secretary hiai lam ah panpih dingin ka hon ngen a. Group minte puankhiatna leh van piakkhiakna i nei di. I piak ding ahihleh group banner a om a, file cover khat leh record book khat banah a sum ah 500 ahi dia. Huai banah banner takna dia frame ahihleh chowkidar quarter a lak theih ding ahi. Awle, group minte puankhiatna i nei di. Group a masapen a ahihleh Abednego group ahi a, leader Lian Samte leh Chinglunlian leh assistant Joshua Nangchinhau leh Chingzamkim ahi. BYF secretary in vante piakkhiakna nei lei chi ahi. Huan a nihna, Mesak group ahi a, leader Hausianthang leh Lamlunkim, assistant leader Isak Ginmuanlian leh Mary Vungzaman ahi. A thumna Sadrak group ahi a, leader Singkolal leh Chingthianvung, assistant Dongsuanlal leh Vungngaihmawi ahi. Hiai teng ahi ding a, amau leh tutna lam hon zotsan thei ta ding uh ahi. Ka tawpna pen dingin, tuni tak i program live streaming hon bawlsak, banah video coverage hoihtak hon bawlsak Tullou TV te tungah kipahthu i gen a. A hong bawl man uh pe di hileh tampi ahi a. Hilele, i theih sun kipahman chi'n tak bawm khat i pe ut a. Amau a lemtang penpen khat in hong laksak dingin ka gen a. Hon piakkhiaksak ding Pastor ka hon ngen sawnsawn ahi. Ngai teng ngai di, ka kipak e. Hello. I program hi session nih a khen a om ahi a. Session masa hi BYF biakna kikhop flag off a patna dan ahi a. Tua pen hi, tua tan a i zoh hi hen lan. A nihna pen hi la a biakna lampang ah i lut ding a. Tua ma deuh in a, ushers, nu te'n a thohlawm hon na lakkhawm sak leu chin hi, ka hon ngen masa di. Tua thohlawm a man chiang in a, a lantu ding local chairman leng i theikhawl sak a. Huai sung in a hi ken Laisiangthou ka hon sim khe ding a. Tuate banah i la sa masa di. Thakhat thu a i kisap chiang in a hi, i lungphu bang hong hat lua in sak tup bang a leh kisa kha thei khol lou, chi bang a leh om kha thei in a hi, a masa ding ka hon gen khol ding a. La sa dite lak a pantu ding in a, unaupa Thiansong, Thangthiansong hi, amah hi ana kiging khol leh chin ka hon theikhawl sak ahi. Martin Luther i thei vek ding ka gingta a. Tua in a hi music leh la a poimoh dan ana gen in chin. Aman tuh music tum theihna, thilhihtheihna piak a om a, la sak theihna piak a i om leh hi, tuate a ding a mohpuakna hi thil dang bangmah hilou in, tua music leh la tungtawn a tangthupha puanzak ding a mohpuakna pipen uh ahi, ana chi a. Huchi mah bang in a tuzan in leh hi, tamtak te'n la i sa thei ding a, tamtak te'n music i tum thei ding a, den chiang in a i mu ding a. Tuate'n i mohpuakna lianpen hi a i theih ding chu, tua i thilhihtheihna i la sakte tungtawn hiam ahihkeileh, i tumging tum theihnate tungtawn a tangthupha puanzak thei ahi, chih hi tuzan in phawk thak leng uthuai ka sa a. Laisiangthou ka hon sim khiak ma deuh in a, musician te'n leh i mun chiat hon luah ding in a ka hon ngen di. Den chiang a, Laisiangthou ka hon sim khiak zoh chiang in a, musician te hi khat khat a, style khat chiat show theihna di hun hon piak sawm ka hi. Tua ding in a, na mun chiat uh hon luah leu chin chi'n ka hon ngen ahi. Laisiangthou i en nop leh, Isai bung 38 chang 20 ah. Isai bung 38 chang 20 ah. Toupa'n bel hon hondam dingin mansa gige hi. Huaiziakin i damsung tengtengin Toupa in ah ka late tumging guineite toh i sa ding. I deihna diak ahihleh, Toupa in ah ka late tumging guineite toh i sa ding, chi ahi. Toupa'n hi a hon hondam a, Toupa'n hi tuni chiang dong damna a hon pia a, huaiziakin ahi, i damsung teng Toupa phat a, Toupa bia a la sak ding hi, chilbawl hetlouh ding ahi, chi a Laisiangthou tungtawn a i mu ahi a. Thohlawm i don nute'n a zoh ua leh hiai lam ah hon tawi tou ding ua, a lantu ding hi hun i pe di. Le Toupa mai kun ni. Pa Pathian, hon ittu, na hehpihna na deihsaknate tangin, tuni zan hun hoihtak na hon pia a, program tamtak leng ka na zang zou ta ua. Tua banah thilpiak a nangmah biakna ka na sunzom ua. Tuna a kiphal mite, na tate tungtawn a, a dongtute'n a hon donkhawmte uh na maitam a lui in om ta. Hehpihtak a nangman hon vualzawlsak dingin na hehpihna ka hon ngen masa ahi. A pete vualzawl a, Toupa hiai piakkhiak a omte na gam sum hon suaksak dingin, nangmah khut hat leh thilhihthei ah ka Hondampa Jesu minin ka hon lan ahi. Amen. Musician te a man tak uleh hi. A banban a i show theihna chance khat chiat pe ding hi a. Bang style a zang ut uh hiam chih bel i thei kei a. Keyboard a i pan ding a, huai zoh chiangin a drummer, huai zoh chiang a hollow, bass leh lead. Tua danin a man chiang ua hi style khat chiat en ding ihi. Tua khit chiangin a hi unaupa Thianchung in a hi la sa dingin a amah na kisa khol leh chih i zasak ahi. Keyboard a man leh aman hon pan henla, tua khit chiangin a drum, hollow, bass leh lead hun i pia hi. Bass, drummer. Hollow guitar. Bass. Lead. Ging hoih chian na maw, nop tuak lua tun hi, unaupa Thianchung stage lam ah i sam ahi. Chiamnuih bawl dek lou hi. Na. Sual bawi a hon tan thei mi khat chauh om a. Kua dang hilou in a, i Toupa Jesu Khrist ahi. Aman sual gal lian tung a vualzou dingin a hon tan ta ahi, chih la kon sa di. Pathian in thupina ding. Jerusalem Zion ka tun chiangin, chinat lungdon buai pei ta di. A siangthou, a siangthou chi in, Toupa i phat tawntung ta di. Hosanna, Hallelujah, Amen. Ka hinna Lal Khrist ngei ahi. Tungnungpen a thupi hen aw. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Jerusalem Zion ka tun chiangin, chinat lungdon buai pei ta di. A siangthou, a siangthou chi in, Toupa i phat tawntung ta di. Hosanna, Hallelujah, Amen. Ka hinna Lal Khrist ngei ahi. Tungnungpen a thupi hen aw. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Tungnungpen a thupi hen aw. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Toupan thupina tang. Hello. Sual bawi ah hon tan thei midang omlou chih la siam thak a hon saksak unaupa Thiansong tungah kipahthu i gen a, a ban a dingin a unaunu, heutunu Lily, amah i sam a, amah hon zomtu dingin a unaupa Nangchinhau, na kisakhol leh sam nawn ngailou din, amaute gel hong kizom leu chin a hun i pia hi. Tuni taka kei hon la sak ding ahihleh, Leitung aw mangpha chi'n ka leng ding, Jehovah Tat album a kipan ahi a, Pa H Nengzamuan in a sak ahi. Leitung aw mangpha chi'n ka leng ding. Kei ka tunna ding a Tulai khang, khangnou lia leh tangte chih lai Pathian phat khawm ni. ban a dingin a unaunu Chingthianvung amah i sam ding a, amah hon zomtu dingin a unaupa Biaksang amah na kisakhol leh chih theisak a, unaupa Biaksang in a hon sak zoh chiangin a, Hong Un Vual Ngaihte Aw chih la mipi sak dingin a, music lamte mah in a hon pi le uh chih i theisak ding a, tuzan i thohlawm hi 1645, 1645 ahi. Nang dingin Rose chih la kon sa ding. Hello. Pathian min thupina dingin a, Kumpite Kumpi, V. Paukhansiam in a phuah, kon sa ding. Toupa ken nang hong phat ding e, nang ka hinna pen na hi. Aw, mi tengin nang hong thei ding uh, kumpite Kumpi na hi. Mial lak ah ka gamtat nong thei a, dai ah ka gamtat nong thei a, ka ngaihsutna teng nang na thei a. Hizong hong it in nang nong sam la, itna in nong sam a, kou zoh lai in kei nong enkol. Itna in nong sam a, na sisan in kei nong sawp siang zou. Toupa ken nang hong phat ding e, hotdamna kei nong bawlsak. Kuan hih thu lamdang gen thei ding hiam? Kumpite Kumpi na hi. Mial lak ah ka gamtat nong thei a, sun dai ah ka gamtat nong thei a, ka ngaihsutna teng nang na thei a. Hizong hong it in nang nong sam la, itna in nong sam a, kou zoh lai in kei nong enkol. Itna in nong sam a, na sisan in kei nong sawp siang zou. Toupa ken nang hong phat ding e, hotdamna kei nong bawlsak. Kuan hih thu lamdang gen thei ding hiam? Kumpite Kumpi na hi. Mial lak ah ka gamtat nong thei a, sun dai ah ka gamtat nong thei a, ka ngaihsutna teng nang na thei a. Hizong hong it in nang nong sam la, itna in nong sam a, kou zoh lai in kei nong enkol. Itna in nong sam a, na sisan in kei nong sawp siang zou. Toupa'n thupina. hehpihna tang hen. I vekin i ding ding a, dena la tel, i vekin i sa khawm ding. Deihzah sa mai ni, nou khutte beng di chi'n, khut beng lou ta tam. En chu i betna di ong lou i chang aw. Hiai zah in, hun kon zou deuh. La a phatkhawmna la nuam a, hi a malmal a phatna la nuam zel. Hi a ban ah i pai ding a, unaupa Biaklal, Pau Biaklal, amah i sam ding a, a hon zomtu dingin a Mary Vungzaman leh Nemzopui, amau teng sap ngailou in a banban nong kizom leu chi'n i ngen ahi. Muanna Ngaihte la phuah, la kum lui mahmah khat, Pitu Jesu chih la kon sa di. Pitu Jesu nang tel lou in zong. Sim leitung hinkhua ka gel kik chiangin, hun hoihte mual liam zou ta. Zai tha nem lou e, sa lunglawp theilou. Pitu Jesu nang tel lou in zong. Haksatna huihpi, khemna tuihuante, kei hon tuam a. Bel ding leh muan ding dang ka neilou hi. Pitu Jesu nang tel lou in zong. Toupa na mai a suan ding ka neilou. Hi zong na hehpihna in ka mawh maisak in, ka sual ngaidam in. Zahngaihna cross thilhihtheihna in. Haksatna huihpi, khemna tuihuante, kei hon tuam a. Bel ding leh muan ding dang ka neilou hi. Pitu Jesu nang tel lou in zong. Toupa na mai a suan ding ka neilou. Hi zong na hehpihna in ka mawh maisak in, ka sual ngaidam in. hehpihna tang hen. Aw tuailai zaitha chih la kon sa ding. Kipak e. Khatvei kong ding tou lai ding a, a gamla leh a nai a program uap tute hi i kingak siausiau lai ding a, i phatna la nih i nei lai a, huai mai in a, i karnawn program di simkhiakna ka hon nei zual di. BYF biakna nihveina January 28 a hun dak 6 PM ahi ding a, hun kem heutupa Kakap Hauzel, gellut heutunu Lily Pamngaihlian, Laisiangthou simkhawmna leh hun patna Prayer and Evangelism Department te akipan a om ding a, a text ding ahihleh Korinth 1 bung 1 chang 1 akipan 17 tan hi ding ahi. Phatkhawmna Music Department te makaih in a om ding a, thilpiak lantu Upa T Dongkhanthang, sharing a a ut bangbang a ut peuh hi, hiai hun a sharing nei ding a kisak khol thei ahi. Hun awng a kibawl a, huai ban ah phatna la heutupa B Thawnsonmuan akipan om ding a, hun khakna Upa T Dongkhanthang hi ahi. I karnawn program ding ahi a, tuailai kikhop tuni a sang a tamzaw hi paikhawm ding a kilamen i hi. Huai ban ah i program lohching leh gahsuah zat ahih theihna ding ban ah hun hoih ni hoih i muh theihna ding in a thumna phawk leng chi'n a, i tuzan a paikhawm mipite i kingen ahi. I la sakna hon sunzom ding in a, nih i neih laite lak a unaunu Deihching in a hon sa ding a, tua khit chiang in a unaunu Salomi in hon sa ding a, tua khit chiang in a khatvei hong ding lai leng uh chia i tawpna bawl thei ta ding i hi. Musician te bang i kiang a ding a, i lai a pau zauzau chiang bang a hon entute bang in la sa khong na sa mai thei uh maw, i la kidek lou. Tun a unaunu Deihching hun i pia hi. Hon taisan ngeilou chih la ka sa di. Toupa zaw ka hatna, ka damna, ka pahna, hon taisan ngeilou hi. Toupa thu ka sam a, dawnna him ka va lou, kei hon panpihtu ding koi a om ta hiam? Suangkul tang zosia panpihtu a va lou, hi zong Pa Pathian in a mangngilh ngeilou hi. Jesu, nang din damna ahi. Mitdel pawh dong ding ua, Tou Jesu om uhi. Bengngong pan zong Jesu, gingin damna a mu. Khebai pai theilou in, Jesu a zui ta hi. Aw unau, Tou Jesu, nang din damna hi. A lam a lungtang dik tak tu tung a sa, a vang leng na nang sa, di na taisan ngeilou, Toupa zaw ka hatna, ka tomna aw ka pahna, hon taisan ngeilou hi. A lam a lungtang dik tak tu tung a sa, a vang leng na nang sa, di na taisan ngeilou, Toupa zaw ka hatna, ka damna, ka pahna, hon taisan ngeilou hi. Ka kipak e. Panlai Nite chih la kon sa ding, heutupa T.S. Khaipha. Mimal a phatna la i ngaihkhiak theih hi, hiai zah hi a tuzan in a, i tawplam vai i sai ding a. I tuzan in a mipi paikhawm kuapeuh in i tankim theih ding in a, nute'n hi singpi savitvit hon na bawlsak ua in kong a, den chiang in a, i dawn in a dawn lou in kuamah pai kei le chi kingetna hi'n lan, sa sa zou nailou i om leh leh suan lum beh theih lai mai thei hi. I Kolosate bung 3 chang 23 ah, na hih peuhmah uh mihing a ding hilou in a, i Pathian a ding hizaw in hih un a chi a. 24na a tawp lam i sim suk lai leh hi, i mihing nasem hilou a Khrist nasem i hihdan a gen a. Tuzan in leh hi, mihing phat hiam ahihkeileh mihing bia hiam i hi kei a, tunga om Khrist pahtawi a phatna la sa i hi a. Tu tan a i hihkhiaksa, i genkhiaksa leh i sakkhiaksate tungtawn in a, a thak in a, i Toupa Jesu Khrist kia in thupina tang leh i chi ahi. I tawpna ding in a, tawpna la chu hilou, i tawpna a la nanung ding in a, i lapite'n hi la khat hon pi ding ua, tua khit chiang in a local chairman in a, i thumna in a hun khakna hon neihsak leh chi'n i ngen ding a, i tun a lapitute hun i pia hi. Artist, tuzan a artist teng leh hi hong pai leu chinchin a kon ngen lai di. Toupa mai ah kun ni uleh. Ka kipak uhi van Pathian, hun hoihtak na hon pia a, ka hun zat uh a bul apat a a tawp tan bangmah buaina omlou a, pha na la sak dite, gen dite, hih di khempeuhte ka zoh theih man un, na min thupi phatin kipahthu na kiang ka hon tun uh ahi. Toupa Pathian, tuzan a la siam mahmah awte tungtawn a na phatna la kisakhete, na thutak kigenkhiate, ka hih khempeuhte un, nang kia thupina leh pahtawina na tan a, kou a dinga na vualzawlna thupitak hong hi dingin na hehpihna ngen a kiang kong thum ahi. Hiai sunga hihkhelh khak, bawlkhelh, sakkhelh om leh na hehpihna hon ngaidam dingin na ngaihdamna ka hon ngen ahi. Toupa, hiai kikhopna ka hon zoh chiang un, inn kong ah na vualzawlna tuilum singpi dawn ding ka kisa ua, nangman huai ah leng a huante, singpi awmte kithuahpih a, ahihkeileh dawn di mite tungtawn a nangman ka dawn dite hon hihsiangthou sak ding a, na khut siangthou thilhihthei a hon lan in leh damtak a Toupa hon tawpsak chiat ta dingin ka Toupa i Jesu min in na mai kong thum uhi.